Prova! Volevo rispugnare! Pronto! Brigadino! Buongiorno, dinosaura! Meno male che siete venuti! Ma perché? Guardate questo strunzo buon malucco! Mi fa mettere paura! Ma perché non lo fate stare zitto? Non ti preoccupare! Io il botto ci hai portato il fuso a pacchezza! Allora, mi proteggete voi? Sto tranquillo, eh? Stai tranquillo, dinosaura! Ah, sì? Guarda, guarda come mi saluto! Mi sta mettendo paura, sto scemo! Guarda come mi saluto, oh! E' un uomo che ti ha portato il tuo cuore! Ti ha portato il tuo cuore, non lo sai! O che ho portato il tuo cuore, faccio scemo! Bravo! Non ti preoccupare, non lo sai! Io faccio vedere la pistola e chi lo scaga sotto! Sì, non lo so! Sì, non lo so! Sì, non lo so! Sì, non lo so! Hai capito? Non lo so! Ma questo è un'altra cosa da risolvere! Non lo so! Ma se stai bello adesso! Non lo so! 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 Un altro caso risolto! Passato pericolo! Passato pericolo! Ma... Ma... Questa te li ti è bello! Niente! Ti ho imparato pure tu, ti ho imparato! Usi al pacchetto! Ma mangiare il cuore e il pane! Il cuore e il pane di gomma! ... Che, ci vanno più